Kardom. To pini dak media korte atum aphan chopha pon pen apor ateng nangchetong nangthek apot alanglitum aphan ta suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini labangso media athengno chevangthu nangkok alamthe abang lapu henlo. Chu kedamtang neli ik asopo, hala neli ik asopo KBC alanglitum sungdet boidet ajoine tere la-an chongda damlo. Ladak kopu koson ta ne alangli keso mate dak operation nangji an angdeng an lerok akeso phuloklo, lasi laso ahut nelitum alangli aphan ning kachethenei mate alangli Karbi Anglong, Team Karbi Anglong along chari pon alangli sir Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan kachiningri ateng ma kachopo ateng pen alangli nangkajinso lapen alangli nangkanghon kethek pen pini arni nelitum korte mate Muti angbong ma pu neli korte asopo hem nangpachele long apot alangliphan ta alangli kai along hem bang hem the along sitame ringdok ringni padun longji aphan Arnam ahirjume pen choro-iklo. Pen adunthu kechengsi abang nangcherapdunthu nelitum kesung along alangli nelitum adunghet lo, Sir Robert Timung. Alangli sitame aning keme aning karjang pen nelitum akesung nangchinidun pen alangli sitame nangcherapdunlo. Lapen son thakthak si aro alangli netum labangso non ahut ke la media along ma ajat pusitame chethang pen ajoine alangli pu Tisso sangho sitame nelitum akesung ma nelitum achetong kepho along alangli kaike kacherapdunver pen aning keduk ma kanghon do pen nelitum aphan nangcherapdunthulo. Lapen nangcherapdun pen dak pen kedam pen jak kevang an nelitum sikai si ta alangliphan chupi thekthe. Sitame alangli aning keme pen aneli asopo pini dak ahem nangpachele pon thek pon alangliphan sitame suri suri mate kai dingpi Arnam akanghon hirjume papiver aphan pen choro-iklo. Lasi pini neli lamthe abang la-ansi tong-iklo, kardom. Kardom, Karbi Anglong. Aphrangsi pini ladak media korte atum aphan kero paper piklo. Athema lapuson apor kachetong, apor pen alanglitum nangchetong pen lamthe isi hini alanglitum aphan lapen Karbi Anglong arat aphan isi kethedung kapachini ponji pu alam aputhak si nanglitum along pini neli arjaplo. Lapulo alanglitum keduk akesung nanglitum arnisi het pen tame nanglitum theklonglo, chinilo. Alanglitum akeso, akesung kachetong lake mathani pin lapuson. Lapusonsi alanglitum aphan ason ason akesung kebor alam tame nelitum alang than pachini ponlo. Alanglitum a-ik pusitame chu kedamtang aningkan lo. Ingnar pen alam kedo alam abangke. Lasi kadokave alam neliphan tame nangpachinilo pu media korte atum pen. Pen ajok neli tame labangso akesung along kacherapdun neli ning hangpik lapen ke labangso along nangkarjapdun thip ne kaike tame kachirip thip lake abang badu ta kalilo, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Doctor Tuliram Ronghang sir. Alangli kaike tame party dhorom langle pin pen Karbi tangte Karbi pu isi akamatha dam pen alangli bangphutin a-Karbi arat outsider mate kachongdadam, akhei lo kachongdadam Karbi arat akeduk akesung kaike ta nangkarjapdun kluk. Lapuson thaksi non ladak Timung hem lo. Alanglitum sitame lason thaksi akesung alam heihei nangkethanlo. Lapen neli CEM sir aphan a single contact anvet. Batai siva neli pu. Lason son akesung padalo alangli apu jutang pu, alangli brain tumor, alangliphan operation vek nangpo, unconscious condition pen apot, alangliphan tongsekot pen operation nangpo pu alam kethan pen ajok CEM sir nang respond phitlo. Lapen tongsekot pen neli alanglitum along akeduk akesung along neli cherapdun longlo. Lapen haladak pen alangli kachongdadam lake Kerala, Trivandrum pu a-district arlo. Hadaksi alangliphan se langlo. Lapen more than 11 days neli do alangliphan hadak se kelang. Neli lok tame hadaksi dolo lapen hadak pen doctor atum pen chingki chethansi puthot alangliphan chevan thu pen tovi sinai li lang nelitum. Si alangliphan non methang hem dak mesen pen alangliphan nangpali longlo. Lake nelitum helping hand mate itum kacherap kachiri lapuson isi angthek lapen ke CEM Doctor Tuliram Ronghang isi nangkacherapdun pu isi angthek lo, lapen ke isi ning kethe angthek lo lahelo. Lasi neli asapso lake neli campaign pu alam kali sitame, Doctor Tuliram Ronghang sir ke alangli party dhorom alangli pin pensi methang Karbi akhei aphan lapusonsi chinghon ponbomlo, lapen cherap ponbomlo. Lasi great leadership lo ilitum Karbi akhei angbong ke. Lasi alangliphan neli tame suri suri ning angsam kurvangthu pajirlo. Lapen ke thihek pen la-ansi nanglitum kadokave aphan tame pachini theklo. Kardom.